Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruacni. Ba kä liŋ kä Nuer Online TV, jɛn gua̱thdan la kɔn a liŋ lɛr in kɔn ti lat kä rɔ̱diɛn. Kä jɛn gua̱th ɛmɛ banɛ ko̱r mi ti tɔ kam SPLM-IO kɛnɛ Nuɛr tin te rɛy wec kä Panyijiar, banɛ jɛ liŋ mɛn cɛ rɔɔdɛ lar in wi̱ni. Mi ji̱ ram ɛ ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, kiɛ kɛn mi jek ɛn channel ɔ mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ tëë lɛr ŋuan bi kɔn kɛ liŋ tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. You know. Lɛr nhiam gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö tëë ko̱r mi ci tuɔɔk kam SPLM-IO kɛnɛ ji̱ wec kä Panyijiar County. Ca lat ni ɣöö ci nɛy rɛw cikɛ li̱w thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ, kä ca nɛy ti cop kɛ bädäk ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ko̱r mi cɛ tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kam SPLM-IO kɛnɛ Nuɛri. Ɛn mɛn tuɔɔk ko̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ca lat ni ɣöö tëë kɛ ɣɔ̱k ti ca lat ni ɣöö ca wä kual. Ɣɔ̱k tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ ɣɔ̱k ja̱a̱ni kiɛ ɣɔ̱k ti wa kual kɛ Lake State. Ɣɔ̱k tɔ̱ cop kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 46. Kä ca ŋuɛ̈ni tin kɔn in te kä Panyijiar ca kɛ cɛ kä ɛn ɣöö kɛn in kɔn tin kual kɔk kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu SPLM-IO cu kɛ cu jiɛɛn. SPLM-IO ɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jiɛɛn ɛn mi cikɛ wä wa ci kɛn wä ci kɛn gɔl piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cu ŋaŋ nɔmɔ tɔ cu tuɔɔk kä kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n, cu ko̱r cu tuɔɔk. Cu nar cu näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, you know. Jɛn ta̱a̱ dan kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan li̱w kɛ na ci nɛy rɛw li̱w kɛ nɛy bädäk ti kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ruac ɛmɔ wa tuɔɔk jɛn kui̱ ɣɔ̱k ɛmɔ, jɛn dɔ̱ŋ näk na rɔ̱diɛn kɛ jɛ mɔnɛ. Lɛr rɛw dɛ mɛn ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ti kɛ kuäär mi di̱t mi ca woc, ca jɛ woc ɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan. Ɛn kuäär ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn ram dan ti yio̱w diaal ti kɛ tet kädɛ. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ yio̱w tin kɔn tin la ji̱ kä custom dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ. Mi jiɛn wi̱i̱ wec dɔ̱diɛn tëë yio̱w ti la berɛ kiɛ ti la thopi, you know, mi tëë ram berɛ wecdun. Thurbil bee ran bee dee wecdun ɔ tëë yio̱w la thopi kä custom nɔ. Kɛn yio̱w tɔ̱ ci rɛ kɛ thol bok, mi bi dee wec ba yio̱w tɔ̱ ba kɛ thiec kä ji̱. Ɛn ɛmɔ, yio̱w tɔ̱tɔ̱ni kiɛ thol bok ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö wut dan tekɛ tet kädɛ. Ram ɛmɔ ɛ wa jɛn ɛ Commissioner General of the South Sudan Revenue Authority. Jɛ ram dan ti thol bok kɛɛliw te tet kädɛ yio̱w tin kɔn ti berec rɛy wec kä South Sudan. Wa kiɛ yio̱w tin kɔn in kɔakɛ bä rɛy wec bä ŋäc kɔn in ɣöö mi tëë ni dit lɛp kɛ thuŋni kiɛ tëë mi ca lat la tëë kɛ tax kiɛ thol bok mi ka̱n kɛ kɛ. Wut ɛmɔ ɛ wa jɛ ram dan kɛp kɛ. Ca lat ni ɣöö jɛn ca jɛ woc, kä duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, woc kɛ jɛ kɛ ɣöö ci yio̱w South Sudan ci kɔ̱kiɛn ci wä nhial ɛlɔ̱ŋ. Lo kɛ yio̱w South Sudan kɛnɛ dollar wa ci kɔ̱k dan ci wä thi̱n ca kɔ̱k mi bec bec. Kä jɛ ram dan tekɛ tet. Ɛ nyɔk ɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di̱t woc kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ wa ci kuak diaal rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ wä nhial ɛ lo thilɛ mi yuth rɔɔdɛ piny. Ca ci guic ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ tet kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci wec ci economy dɛ cɛ bi gɔaa. Salva Kiir Mayardit go̱o̱r ni solution mi yɛn i̱ kɔn lam dan la lat, ti la lat la yɛn ka liŋ. Wa go̱o̱r solution wa jɛn mi woc ɛ naath kɛ jɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ca wut ɛmɔ mi ti thol bok tet kädɛ mɔ duŋ custom kä kɛɛliw ca jɛ woc ɛnɔ. Wut ɛmɔ cual ciötdɛ Made Gadima. Ɛnɔ cual Africano Magede Gadima. Made Gadima, Africano Made Gadima, jɛ ram dan in kɛp mi la commissioner duŋ General of South Sudan Revenue Authority. Ɛnɔ ca i̱ woc ɛn tämɛ cɛ lɔ̱ŋ, kanɛ ku lat ɛn ɣöö ŋam ca lath gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱th mi ti lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan din ɣöö nyam mi la ciek South Sudan kiɛ nyam mi la South Sudanese ca lat ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ run 30 kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔ jɛn wa ca jɛ ka̱p piny ɛ kumɛ mi la kumɛ Sudan, RSF, Rapid Support Force, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa ci kɛn nyamɔ mi tëëkɛ run 30 ci kɛn ɛ ka̱p piny rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan, ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛr run tit kɛ tin kɔn ti la̱t kärɔ̱diɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kɛ ɣöö ba jɛ liŋ. Wa ci kɛn ɛ ka̱p piny ca complain ɛmɔ ca jɛ nöŋ nhial rɛy wec kä South Sudan, nyamdan ɛn ca ka̱p piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Lɛr a bal ŋä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ rɛy nhial dan ɛn ci yak rɛy wec kä South Sudan, ca ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ci yak. Riet nhial amɛn jiäkɛ jɛ ɛnɔ wa kuac kɛ jɛ duŋni wä cokɛ wa kɛn kɛn nyuur wa cokɛ cikɛ pɛn ɛ jɛn mi nyuur kɛ jɛ kɛ bapdɛ. Ka̱n lat ɛn ɣöö mi tɛɛr nɛy ti ci li̱w thi̱n kiɛ kɛn a li̱w thi̱n ka̱n lat duŋni ɣöö mɛn ni dee kɔn tekɛ buɔ̱t bä ka̱n kɔ lat duŋni ɣöö mɛn riɛk jɛ nɛ. South Sudan kɛɛliw riet nhial kɛ diaal a wa kɛ riet nhial ti ci jiɛk cikɛ dɔ̱ŋ ɛnɔ. Kumɛ South Sudan kɛnɛ car kɛnɛ kɛ rialikä kukɛ lɛ tekɛ wä dee kɛ car dee kɛ rialikä kɛ wä dee na jal kɛ piny kɛ dee na jal kɛ rɛy jiɛri. Cäŋ ni mɛn piny jiäkä tëëkɛ insecurity mi jiäk ca guic nɔ dɔ̱ŋ ba ruac mɔ ba jɛ lat kɛn. Kiɛ bi kɛn tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ rialikä mɛn ca ku lat jɛ nɛ yɛn ɛ diaal kɔn di la jäl kɛ rɛy nhial ŋa̱c jɛ ɛn rɛy nhial ti kɛ rɛy nhial ti ci cäŋdiɛn ci thuɔ̱k. Cikɛ expired alo cikɛ rɛy nhial ti gɔw kɛn kar go̱o̱n kɔn jäl. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia jäl kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ɔ bɛ jɛn ɣöö kiɛ thia̱k ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci dee cop kɛ duɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa rɛy nhial ti wa ci tam jɛn cɛ thuɔ̱k ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱pdan ca kuɛn kɛ jɛ. Jɛn ɣöö ŋäc kɔn rɛy nhial ti ŋuan kɛn mal a pɛrɛ wi̱i̱ kä South Sudan kä li̱w na thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱th la na tekɛ baŋ cɛ rɛy nhial mi ca lat ɛn ɣöö thilɛ mi la rik thi̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ bi yak kä nyuurɛ. Lo ci ciöödɛ cɛ rɔɔdɛ kui̱th kiɛ thilɛ ciöödɛ mi cɛ nyuur kɛ jɛ ci mi cia ŋa̱c jɛ ni tëë rɛy nhial mi ji̱n ɛmɔ ban. Tam idan wa ci rɛy ci ciöödɛ pɛn nhial in thɔk mi ɛ kɛn inyuur. Cia thur ŋɛ guic kiɛ video cia nin kɛ gua̱thdan. Nɔmɔ ɛ jɛn dan go̱r ni wä dee nyuakä yɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛn online TV channel dee jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛn iri kɔ̱kiɛn. Banɛ nyɔk jek kɛ lɛr kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.